Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Di video kali ini bakal buka paket dari Lazada. Jadi aku beli kapibara Sun Eye. So mari kita buka. Aku ambil guntingnya dulu ya. Ini guntingnya. So ya. Aku ini 43 60 jadi aku buka ya. Maaf ya kalau ada orang lewat. Aduh. Wow, kira-kira ini warna apa ya? Kalau menurut di situ warnanya Sini aku be. enggak. Ini Alah, kau unboxing cak itu. kita buka. Kecilnya. Iya kecilnya. Aku 3.000 guys, ini guys. Naik ya. Nah, nyesel ini guys, belinya guys. Tapi slow. Nah, Slow. aku 3.000. Pikir ada tagnya. Ini squishy-nya guys. Aku dapat yang warna merah. Pikir yang warna. Jadi aku bakal repack. Squishy lagi. Squishy aku 47. Ini repackannya agak clear. Tuh kan ada. Jadi aku bakal buka. Oh, ini kecil banget. Ya aku agak nyesel. Baunya kayak bau roti, enak banget. Roti lagi. Ternyata ini nggak ada tagnya. Nggak apa-apa. Aku pasang dulu. Ini gimana pasang? Ini susah banget. Aku lagi nonton main. Susah pasang. Oh udah masuk. Iya. Jadi aku repack ya. Susah. Ini aku dapat yang warna merah. Warnanya random. Ada warna pink sama warna merah. Ini gelap, sorry ya. Susah. Karena tangan aku licin gitu. Oh yes. Itu gelap. Hidupin lampu. Aku akan hidupin lampu ya. Yes, sudah selesai. Bentar. Aku hidupin lampu. So, terang kan guys. Terang.
Jadi ini squishy-nya gak kelihatan. Tuh warnanya gak kelihatan. Seru banget. Aku suka banget sama squishy ini. Di atasnya ada strawberry tuh. Ada itu lagi. Tuh. Dan aku juga mau lipat. Ini lipat kan kali. Aku lipat. Aku itu di Palembang. Aku orang Palembang. Lapar. Perang gitu. Terbesar. Dan dia seru. Ini udah aku repair. Yes. Gak tahu aku. Perfect dan seru banget. Aku orang ini packagingnya. Ini dia packagingnya, kecil banget packagingnya. Aku suka banget sama packagingnya, cute gitu. Ini cute banget guys, benar-benar cute banget. Oh my god, aku suka. Dia super soft, ya memang super soft, super quality, ya bah. Nah, love squishy ada tulisan. Kan gak kelihatan gitu. Ini ada tulisannya I love squishy. Ini juga ada teman di belakang. Keren gak tuh terangan tadi. Oh my god, super cute packaging. Aku suka banget sama packagingnya karena dia itu cute. Aku cepet-cepet repacknya, nge-repack squishy ini. Kelihatan kan? Baunya enak banget. Aku nggak mau keluarin dia dari repack. Aku repacknya cuma kayak gini ya. Lalu aku tempelin pakai lem kayak apa? Aku pikir ini ada tatnya loh. Oh mungkin yang ada tuh icing kan. Ini ada ininya. Jadi untuk crispy ini agak clear. Tuh yang aku pegang. Ini bunyi. Aku simpen aja ini, aku nggak membuang. Dan aku mau ambil. Iya. Ntar dulu aku mau nyimpen packagingnya. Aku ambil koper ya. Kopernya, packagingnya di koper ini. Ini dia kopernya. Kelihatan nggak? Iya. Haha. Aku namain Aurelia. Oh, ini packaging sushi aku. Dan ini juga. Wow, banyak banget kan? Kan. Ini besarannya kayaknya kecil banget guys. Ini paling kecil. Sushi paling kecil. Ya enggak sih.
packaging paling kecil menurut aku. Tapi yang buka ya, tapi aku squishy-nya pelan-pelan walaupun keaman karena kan ini squishy baru. Baunya enak banget guys, cuma ya aku nggak terlalu suka, cuma ya enak itu baunya kayak Coffee the End. Ini lah Capybarasan, bukan Coffee the End. Coffee the End mana ada yang kayak gini. Oh my god, super slow. Sekarang aku mau repack lagi, oke? Nah, sekarang udah aku repack lagi. Oke. Yap. Jadi ini plastik yang aku pakai handphone kakakku, cuma ini nomor teleponnya nomor telepon kakakku. Ini dia. La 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 la. Kalian kelihatan gak sih? Di sini yang ini. Ini gak kelihatan. Adalah Lazada Seller Center. Bagaimana cara melaporkan? Mohon mengisi formulir pada link berikut. Ini tas. Oke guys. Ya. Oke guys, makasih, jangan lupa di like dan subscribe di bawah karena aku review squishy Capybarasan ice cream. Ya mungkin itu dulu ya dari copot dari video ini. Kalau aku beli squishy lagi, mungkin insya Allah aku akan review lagi mungkin. Oke. So yeah, bye.